Kum tam nadam dem, kum lhomcha nadam dem, koima he umpoi na. Tuchan idam u hi Pathen ithangvah pumpum in Pakai ipi din neidei ham na. Tuchan kadam hi jani lha sei tauve, tuchan kadam hi Pathen in eibat hilou ahi. Eiman nomna, eideinau aum nalai ne na. Tuchan kadam hi Pathen in eibat hilou ahi ti chu amu dinga lom mong kaija kamu ahi ti koiman isei ngam lou ahi. Psalm number 90 na, chang 1 to chang 2 simin katin. Pakai, akhangkhanga kakiselnau mun nangma jeng bou nahi jinge. Molsang jouse kitundoh masang, leiset le vannoi pumpi nasemdoh masanga jong, tonsot tonsot geiya nangma Pathen nahi jinge. Chang 10 na apat. Kahinkho kum 70 bep bou ahin, adamthei tah jong kum 80 bou ahing ji. Hiche hinkho chomcha sung jeng, chomcha sung jong hi tohgim gentheina adimin ache loi loi in kalengmang ji tauve. Hijeh chun chihna lungthim kavop uva, kahinkho nijat kasim theina diuvin neihil un. Pathen in athutheng bonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Kalungheina diu ahipoule suhgimna jong kalheng ui Pakai, ina tiuva, igam u apan pana chela chu eisah u ahin. Chela hi Pathen in vil diu hitam tia kana kinep ahin. Ikidoi hi beh un. Suhgimna kiti chu Pathen in phal hitan tin, Covid noiya gentheina tamtah in thoh un. Mi phabep pi it lai lai in amol lem uvin. Tengle kum 2 lom lom houin jong kai theilouva ina um u ahin. Chejouva chun themkhat hung kiphatom, phatom ta ham iti ahile, ima jong ihi tom kit pouvin. Chejou chun gal ahung kit in, hiche gal sunga hi dipchahna, lungdon lungkhamna, thi le man tamtah in atoh un. Hichea kon hin Pathen hi inei jep ta diu ham ti kinep ahin. Ahinla, ivetna jouse hi akhoh cheh cheh abangin ahi. Aphat che dungjuiya lhagao a khangtou tou ti ho hi mi vangpha ahiuvin ahi. Ahivangin kum thah ijat Pathen in pe jongle, Pathen touna abou mang jing jing kiti ho chu, apet pet in Pathen in achunga gonna ham, ahiloule chunga thilse lhunsah lou jongle, ama dinga chu thilpha kikholkhom chu ahipoi ti het aphai na. Naosen khat ahung pen a anu le apa kipah mama uvin ahivangin, anu le apa sukap dinga hung peng ahi lam helou. Naosen ana kipahpi minu mipa ijat um a, ihet u ahi. Naosen khat ahung pen a, ikipahpi bang banga, insunga dinga kipahna, houbunga ding kipahna, jat le nama dinga kipahna, gamsunga ding kipahna kiti hung hita ho ingaito tengle apen nikho chu kipana ana umpa chu kipana hi paipai in amu jong aumin. Cha mihem khat le mihem khat akibah lou banga hi kum kiti hi apha ding ilop kum jong um jin, ahinla aphalou ding tah ilop kum jong aum jin ahi. Ahile tuni hin kipa umtah khat kasei nom in, hiche ipi ham iti ahile, khonung ding kiti itobang hoimo in, itobang tijat um jeng jongle, ivangphat nau chu tua isimdoh u, akhang khanga kiselna, Pathen khat bou, molsang jouse kitundoh masang, leiset le vannoi pumpi semdoh masanga, tonsot tonsot geiya Pathen ana hi jing jeng pa chu tuni i Pathen u ahi. Kipa umin a, hiche chu ikinem nau ahi. Hiche chu ana kinem lou kihile, vannoi ipi kinepna inei a? Ahile tunin ken lekhabu khat jong kana sun kha tan, nakinepna jouse beilung in jong na Pathen aum nalai e ti kana sun in. Mi tampi hiche lekhabu a kona hung kitungdoh, ahiloule hung dingdoh kit, kakoma kipa thusei phabep pi um tan, kakipa mama jengin. Ahi mong in ahi. Thil dang jouse akichai a jong Pathen um nalai. Na, hichu nang dinga jong hiche chu hi, nakinepna jouse abeilung in jong na Pathen aum nalai. Hiche Pathen in anei khau hi, iti kipa um hitam na, iti lungmon um hitam. Hiche Pathen inei u hi ivang u phai kati chu. Hiche Pathen chu ina nei nau hi kum 150 jong lhing nailou hi. Ipu ipa ten thingbul stolbul a ana hou uva, doi le kau thuneina noi genthei tah a ana um uva. Hitia chu hinkho ana mang u ahin, ahivangin igam a gospel ahung lut in, tuni hin gospel ina mu nau, kum 100 hung val ta, local a houbung houbung in jong Jubilee ajat ajat na, kum 50 lom loi, kum 60 lom loi, kum 75 lom loi, ahilou le kum 100 lom loi aum tai. Hiche tonsot Pathen ina nei u hi ivangphat dan. Hiche Pathen chu toh kum thah a hi lut kahi ti hi tunin, hiche chu ikinepna diu ahi na. Hiche chu ahilou le kinepna di tampi umlou ahi. Ahin tuni hin kasei banga chun thusei jousen 2026 hi apha dinga sei umlou ahi ve nai. Vannoiya vetna lam jouse aphalou ding ngen, aphalou ding ngen, aphalou ding ngen kahi, aban, aban a hi hung um ding ahi. Apha um ding, ipi um jongle aphalou ding kisei pa hi gih jo ahi. Gam chenga aphalou ding gih jo ahi ti hi tunia masan ihet diu kanom in ahi. Tulaitah a vannoi leiset a thunei hon aboipiu, guhthim tah a aboipi pen u ipi ham? Mipin ihet jing jing lou u, mipin athu ijah jing u hilou. Ahivang tulaiya vannoi leiset a vaihom alen hon tulai aboipi pen u ipi ham itile, gal len thumna aumlouna teitei ding ti pan alah u ahi. Japan gal iti tengle Second World War kiti chu ahi. Hiche Japan gal iti, ipi jeh a Japan gal iti u ham itile, eiho gam a Japan te hung lut jeh chu. History book, lekhabu a chu Japan gal ti namu lou ding ahi. Second World War. Na, vannoi pumpi kidouna anina chu. Amasa jo chu 1914 a pat 18 chan ahi. Ahoise mama in hiche jong chu mihem a million, a million a kisim a ana thi u ahi. Hiche jou chomkhat chu chamna hung um in, ti chu gam neo cha cha, kidouna neo neo um jongle chamna ahung um in, hiche jou chun 1939 a chun gal len anina hung kipan in, Japan gal iti pau hi 1945 chan ahi. Hichea chun America ten atom bomb ahin semdoh tah jeh u chun Japan khopi ni aga, hiche bomb a chu aga sei jeng ule khopi ni chu hetman lou kah a vutvai suh ahi. Hiroshima le Nagasaki. Japan te jong ngol lou ahiuvin. Amahon hiche galvan chu neilou ahi jeh u chun, hiche bomb chu avel a hung kisep kit le khopi khat, khopi khat, khopi khat, abana bei ding, agam u kho banga neo khu chomlou kah a bei ding ti akihet jeh u chun surrender akibol un. Hiche jou chun gal len kiti chu um kit nailou ahi. Tua vannoi in dipchah tah a agaldot u chu gal len thumna, Third World War. Hiche chu hung lhung tale vang chu vannoi setna ding ahi tadem kiti ahi. Kidoupi nina chun atom bomb chu ni ana kimang man in ahi. Ahile tua hi, tua vannoi a galmanchah tijat um a kisei chule nuclear bomb ho na, hydrogen bomb kiti ho hi. Hiche Japan gal a kimang sanga chu ale 80, ale 100 a hat ahi tai. Kumbul tilai chun American scientist khat in hiche bomb chu hung kimang tale, i hung te ding ti study abol, ahin phongdoh in ahi. Kangai chu tijat a um mong mong hiche vang chu. Ama ta sei chu. Hiche bomb chu hung kimang tale, akisena mun kimvel, radius ti chu, mel ijat ham kimvel chu. Na, hetman lou kah a building jong, thing jong, song jong, mihem jong, hetkhen theilou, vutvai suh ding ti chu. Hetman jong hilou ding. Vutvai suh ding. Hichea apetpen a thi ho bana hung thi ding te chu le, hiche ahu chu tai, aban tai na. Hung len cheh hin le chu, akul len cheh, akul len cheh in tin. Pukhri sunga songchang na selu na chu akul khat hung khat na. Hiche akul hung len cheh, len cheh, len cheh apam, ahung phah banga khu. Hiche bomb kisena mun a pat chu akul na, ahu chu ta chu hung len cheh, len cheh. Aphahna chan chan nang, na din lai na phah jongle, na din puma chu na tui lha jeng ding. Na ban ho tong lhan tin, na vun ho lung lhan tin, na ding laiya chu na lun mang ding ahi ti. Hiche chu ahile, avainom jeh a thuh ding ho ahi. Hiche jou chule, hiche mun khat a kise thu bou hi chu, ahung kise ngal le mun khat bep ding hilou na. Ahinla ama sei chule, mun khat a kisei jongle aum ding dan chu asei chu. Ahinla, hiche bomb hi gam 13 tobangin anei u ahitai. Anei masa chule USA, Russia, France, UK ti ho na. Amin thangsa hatsa Germany ti ho na. Alensa ho chu. Ahivang tua hi aneo in anei ta. Mi jousen anei chu hitai lou. Ahivang aneo lah a anei chu North Korea in anei u. Pakistan in anei u. India in anei u. Hichu hile, hiche galmanchah hung kimang pan le, aban, aban, aban hung chal ding chu, mun tina hung kisep ta ding, mun tina hung ging ta ding. Chuti hile, pungkah khat sunga, vannoi kiti mun tamjo chu, vutvai soh ding. Ahi chu scientist pan aseina chun, hiche abana hung thi ding chu hile, kel a hung kithi ding. Ajeh chu ipi ham, tutua vannoi a, neh ding kiti reserve um hi, akikhol khom hi, average alah khom chu. Mun khat a chu kum khat a ding neina ve ta, ahivanga, abona ilah khom ahile, lha li bou, lha li bou ineh ding um ahi. Na, ahile lha li bou neh ding um chu, ibola ineh man man ham itile, agriculture, tanglou a che hila. Na, lou kibol jing jing, lou kibol jing jing ahi a chu, neh ding lhasam lou a um akigo ine. Chevana, mi tamtah thina, an nei jongleu athina ding chu, dahsa hung thi diu ahi. Ahi tia pa tia le, hiche bomb hung kiman nunga hi, hiche ahu hin leiset pumpi atum ding ahi tah jeh chu, hiche nisa asatna hi, leichung hung lhum talou ding ahi jeh chu, dah a kithing a kithi ding ahi tina la. Tah phatbel a ipi jeh a dap ham itile, anisa umlou hilou chu, ahivanga chu, hiche anoi langa hi, na, nemcha ache jeh ahi, direct a en sal lou ahi jeh ahi, asatna jong dau jo na, hilou ham. Sun chang lai jong kithuh ngap chai chu la. Na. Phalbi lai bon dap isah le, nisa, leiset chunga nisa satna, ahung lhun lou teng le, koi ham ahing ding. Napon nei jouse kisil lou le chun, lumna kiti um talou ding ahi. Tuni houbung mipite, thil kasei nom um ahi. Lungmon thei talou, o, lungmon thei talou. Nabol nom nom bol pha ding talou ahi. Ipi bol leng Pathen lunglhaina kahi nam? Ipi kabol a tonsot a, tonsot gam kalu dem ti hon, nangaito a, tahsanna kikhol pha ding kati chu. Nangho kikhol un pon den ti hon a, nangho kikhol un, mi nei khol ding ahi tapoi, nang kikhol in. Nalungmong ahi na, nalungmong ahi na, ti tunin nakingaito ngai. Gal thu chu chu ahi. Tulai a vannoi leiset hiche bomb chu umlou jongle, kel hung lha ding, aseinau ipi jeh a. Kum 20 masang, kum 30 masanga, vannoi leiset miching mithem ana sei tam pen u chu ipi ham tile climate change. Na, climate change. Ti chu, vannoi a hi forest, gammang ho kisat chai, kisat chai, kisat chai, change a hi, climate change hung um ding. Vannoi a sana hung sa ding, sa cheh cheh ding. Na, sa cheh cheh ding. Ati, eiho gam jong ilou tah igam u hi na. Sam kivo tol, luchang kivo tol tobang igam u. Pathen gam hin hoitah eipe, kani le in bol uva gam tin chai la tua hi. I kani le i bol nau, gammang hung um kit ding ti natahsan uva. Chai ve leu chin, u le nao. Pathen gam hoitah eipe pa hi alung lhai lou ahi ti hi ihet diu kanom e. Na, gam hoitah eipe pau Pathen in lunglhai lou ahi, igam u ahi. Igam u haosa phabep hi kakipapi mama jingin, akhomipite bol ding phal lou. Agam u, akhosung hitobanga nat lou, khu hi phabep hi ken lou. Kagam u nahi, kakipa thei, kakipapi thei mama ne. Na, ahile chelang chu seinom pen u eipon seithat nom jong aum tapoi che kaseinom uva mama ahitai na. Ahile tuni kaseinom chu ipi ham, hitobang chun vannoi hi, tun jong namu jing ula, TV na on a ahile, ipi namu a. Itia tuilet, nakhah louva tuilet. Na, tuilet chu. Phat masa laiya gam hing gam, tua hi goju talou. Go gam ti um chu. Vannoi kithungai louna, khangai na, kithungaina um talou. Apha kisei lou le kijui talou na, apha ijat kisei lou le kijui talou. Kithungai louna khangai chu. Aga chu, thungai lou ten aneh ding mai ta chu. Nale, thungai lou chun, thungai lou ga, ineh lou le ipi neh ding. Ajeh chu i Bible a seisa u na, Paul in asei kona, natu mama chu nang na at ding ti chu. Nangma natu tu chu aga nang nakilo ding ti chu. Hichu vannoi ima vannoi chu chu. Eimite neocha khat jong che chu ive, alen jong gam jong che chu ahi e, vannoi pumpi jong che chu ahi. Atu chu ahin ki-at ding ahitai vannoi na. Itu chu ki-at ding ahitai. Hichu vannoi ahi. Tua igam u veleu chun, ilou jouseu la hiti ahitai. Na, phailei jouse in mun a kihom chai tai. Ami tamjou bol lou theilou khat ahi dem kahepoi. Ahivanga Japan ten hung ve lou le, ngol eisa uve ti chu, Japan ten tu masang lai uva chu. Na ngol na lom lom uve, phailei jouse in mun na su ahitai na. Keiho Japan gam hile, mol dunga khu kiting ung katin, phaijang jouse lou kabol diu, cha chu kaneh khom apeng le ti chu. Tua hi eiho, Pam langa kona hung lut lou le, i gam uva i neh khop diu um lou pi a. Na, lou pari khat pari ni neh ho chu na boi lou diu chu. Na juh lou va, nang neh le na kikoi le nang na boi lou diu. Ahivang i gam uva atam jo boi di sa hi chu. Kum hi ase ding hijongle, nangin iti na man dam, nang khut a um ahi na. Tua vannoi a chu nangin na control pha hilou, ken ka control pha hilou chu. Ahivanga nang hinkho chu nang na control thei chu. Na hethem uve. Kum tam na dam dem, kum lhomchan na dam dem, koima he um poi na. Tuchan i dam u hi Pathen i thangvah pumpum in Pakai ipi din nei ding ham na. Tuchan ka dam hi jan i ha sei tauve, tuchan ka dam hi Pathen eipat hilou ahi. Eiman nom a, eidei nau aum nalai ne. Na. Tuchan ka dam hi Pathen eipat hilou ahi ti chu amu dinga lom lom ka ida ka mu ahi ti koiman isei ngam lou ahi. Kei ka sei thei poi na, ka sei ngam poi, ajeh chu ipi ham ka he chen e ken. Pathen eidei chu, kei jong ka lung poi. Na, ka lung poi. Ha, to a tong, a chu min eigel oi, ahivang ka tong ding vang ka tong jou poi, ka ti nalai ne na. Ana, kei jong ka hung kiti khom na chu, ka sei banga chu, Pathen eidei na um nalai chu, kei jong 77 ha val a val ka hitan, 78 ka hina na ya na hitan. Ahivang kei le kei ka hung kichou doh kit a, tukum jeng a jong lekhabu thum ka sut kit tai. Ajeh chu Pathen kei talent eipe. Pathen ka mu masanga ka talent ahitan. Pathen ka mu phat na, hiche talent chu Pathen a ding ka man phat na, lekhabu phabep ka sut tan na. Tunai cha ka sut chu, tamtah in na mu diu ahin. Tunai cha ka sut pen chu ahile, ka lekhabu ta, ka lekhabu sut 30 na ahitan ahi. Tele ka sermon hi chu ijat lai in ka he tapoi na. Mi khun ka sermon hijat ka sei tai tiu chu. Kei a chu mel ka mel chih tai hi. Pathen lungset a tam in na. Pathen lungset a tampi ka sei tai. Ahivanga aphatai ka kei kichou thei ka hi poi na. Ajeh chu kei le kei nikum a ka hung kichou lou chu. Tuchan na dam hi Pathen in na bat ahipoi. Na man nom na um nalai tia le. Pakai, nei man nom na aum nalai le. Athah in ka hung kipe tia, ka hung kipan kit hi bou chu. Lekhabu sut bailou chu, na, bailou in, lungthim seng ngai, iphat seng ngai, sum le pai hol ngai, na, tale ajoh jong matah jong hah kit, na. Kei banga lekhabu sunsun khat in asei khat khu, kilom mo jong ka sa poi nal, anal lom lom chu ahipoi na thusei ipi a. Eimi ten, sa chohna ding sum i pouvin, lekhabu chohna ding sum i noi ati ho di ka sa. Sa chu i du hin tin, kg 1 chon chu 450 pai ta, i sei na chu na. Lekhabu 100 man ti chu, hahsa sa mama chu. I lhagao an ding kichong a cha lou na. Chu chu lekhabu thu kan sei. Ala ka sei nom pen ta chu le. Kei jong, Pathen in talent eipe. Bol theina khat eina pe ahi chu. Ka hat lou nunga jong ka in mun a ka bol theina la chu lekha sut hi chu na. Chu chu Pathen in, tuchan ka dam hi, eibat la ahipon. Ka sanga chapang jo cha cha le, ka sanga hat jo cha cha, tamtah le leiset um talou chu. Nikum mama ka loi ni, Pathen natohna ka kithopi, ka loi ni, ka it mama mi ni, in Pakai kom eina jopsan tauve. Pakai manchah mi ni, nikum chun kei sang ani ni chapang jo ive. Hiche kan kingaito le ka lung jong ahel in ahivang, langkhat lam chu ka hung kichou lou ahi. O, kei ibola, Pathen eidamsah nalai ham. Hichun ka bol ding, ka bol nalai ding, ka toh ding, ka toh nalai ding, ka sei ding, ka sei nalai ding, ka ti chu. Hichun nang jong hichu nati ka nom in ahi. Nang bol thei, ken ka bol thei poi. Kei bol thei, nang na bol thei poi. I bol thei kibang lou chu. Na lou ham na. I toh thei kibang lou, i bol thei kibang lou chu. Kei jong hi, nei hetchen lou thu bou e, ka bol thei lou tama tama hi na. Hi kei bol thei lou chu nang na bol thei chu. Nang bol thei, ken ka bol thei poi, kei bol thei, nang na bol thei poi. Hichun, eima majority a, eima toh thei toh Pakai loupi ding i toh diu ka ti ahi. Na, nang ipi na bol thei a. Na khut a Pathen ipi koi a. Ama na natoh nei Pathen manchah ding ipi na pe a. Na kamsung maimai jong hithei. Na talent khat khat pen jong ahithei. Ahilouleh Pathen nang khut a sum le pai akoi jong um maithei. Ipi a na man ham. Na, ipi na man ham ti ngaito ngai hi. Ale Bible a veu te. Hiche Bible a kon kan khol le thil khat ka mudoh um chu che phai, phaten kimel chu te. Mihem khat a dinga adam sot ham, adam chom ham ti apoimo pen ahipon. Adam kum chu ipi bolna aman ham ti apoimo pen. Na, how long you live ti apoimo pen hilou. What you do with that life. Na, nadam chom hita henlang, nadam sot hita jongle, hiche nadam chan chan chu ipi a na man ham ti chu apoimo. I Bible a dam chom mama le ka gel chu Abel ahi. Asopipa na tha ahi na. Tuni chan Abel kiti khu na iman u na, Abel thilpeh kiti khu na. Pathen angailutna a athilpeh khu tuni chan kichona iman u khu. I Bible u hi thilpeh a kipan gelgel ahi. Old Testament, Genesis abul til til a, Abel thilpeh Pathen lunglhaina. A upa jong ape nai, ahivang upa hin phatah a pe ahipoi, chuchu Pathen lunglhai lou ahi. Kain, ipi dia namai thim kei kui ham, nang jong phatah a nabol le, nanga jong kisang lou ding ham ati kho le na. Cheta phatah a bol poi ti chu. Abel in, akengmui lah a, ahoi, apeng masa, ape chu. Mi loi khat in, Kain in, gan thisan ape lou jeh a tiu hilou. Nanei lou Pathen ngeh lou chu. Ahoi lai le ama ding koi, ahoi lou lai le Pathen ape ahi khat den. Ajeh chu, Kain, nang jong phatah a nabol le, nang thilpeh jong kisang le ti na. Phatah a bol poi ti le chu. Chuchu che Abel hi thupi kasan. Adam a dam chu mai. A upan atha chu na. Keiho neo lai a Bible knowledge, question and answer a Bible ana kijil chu. Cha chu kahet jing jing chu. Tolthat masapen koi ham, akiti le Kain kiti in tin na. Ahile martyr masapen koi ham, iti le Abel kiti chu. Martyr iti chu ipi a, atahsan thipi ngam tina chu. Na, atahsan thipi a martyr kiti chu. Hichu Abel chu martyr thengsel ahi. Athilbol phat a upan, athei nom hi a. Pathen in ama ajo asang e ti hena chu thangse dia tha chu na. Abel ana thi. Chomcha dam in, ahivang tuchan i kihin nau ahi. Na, chomcha dam e. Old Testament mi damsot lai a, adam chom pen pan ahi nau e. Na het thei diu ahi, Enoch na, Enoch. Enoch te pa cha hi, khat adam sot pen, Methuselah, khat adam chom pen. Methuselah in ipi bol a, kum 999 adam a, athilpha bol, na het mong mong a. Chapa chanu anei ti bou kisun khu la. Chapa chanu nei ti chu mi jousen anei chu la kati chu nao nei thei lou sen na. Anei chu la. Enoch ipi abol a. Enoch Pathen toh lhon khom. English a bel chu Enoch walk with God. Pathen toh kivop chu Enoch na, Pathen toh kivop. Amaho pa cha kum hi Methuselah le kum 969, 969 na. Enoch ahile kum 365. Ahi bailam na ta chu kum khat a ni, ni ja ta khun gel le cheng a. Enoch chu kum 365. Methuselah chu 969. Nine khu i le koi le six. Hi mun mi mel si le cheng na. 969 adam chu. Ale che teni pa cha hi. Adam sot pen pa chu tulai khang a di hile. Tulai khang toh na te tu nom a le abai abai. Digit khat khat pai le chin kihi jeng chu. Adam sot pen pa 969 dam in, a last digit pai le chin kum 96 dam toh bang hi chu. 969 chu nine pai le chin na. Ne ti mai ka sei dan chu. Hitobang chun Enoch chu hile kum 365 dam chu, a last digit five chu pai le chin kum 36 bou dam chu. Ei la jong hin alai la. Adam sot chu 96 ti chu adam sot mong mong ta chu na. Ana mipa khat chu kum 36 bou a hung thi ta le. Aphat lou cha, ahung thi jeng ti a, chate lungset um di dan, mithi gal a che lou sei diu chu na. December 18 chun, tui thum ho project a program kana man chu YouTube ana ve ta, lainat a um dan. Tuchung gal jeh a meithai tamtah um un. Tuchung gal jeh a pa neilou tamtah um un. Chun chapang ho i vet le apa te kum 30, 40 kikah ngen cha thi hile kilom e. Chate neo a, neo thi hula lom lom. Kei ka vet le, ka ve jou pon ahi. Ahung jouse jong mitlhi u athiu kam, ahi ding ka gingcha ahi. Koima mitlhi ahul ding ka gingcha poi na. Pasal lai lai u a mitlhi sang kei koi a mitlhi kithiu. Phabep mong mong ka mu chu. Peter, hiche Enoch hi kum 36 a thi banga tulai eiho khang dinga chu te to thei chu na. 365. I melchih diu chu, tuilen masanga, Noah khanga tuilen masanga piang jouse chu, ana damsot chu. Tuilen nunga piang ho damsot talou hi. Noah teu le tuilen masanga piang ahi jeh chun tuilen nunga amaho inko bou hung dam u hin, amaho chu damsot nalai, amaho nung Genesis ahung kichai a Exodus hung lut le chun Mosi ana um tauve ta. Tua i sim nau chu Mosi sut chu. Mihem dam kum ahin sut le, kum 70. Adam thei tah ho chu kum 80 ahi. Kei adam thei tah la chu Pathen in pansan leo, ti ka kingaito le adam thei la kihi behseh lou na. Lou tamtah tah toh khol kiche hita a. Jingkah i tho le neh ding, an neh masang an neh ding, an neh jou an neh ding, lukon an neh ding. Na, an cha gal ka kipo chu ka lou po ve le chun. Hiche puma a vah le le ham na ti diu chu. Na, adam thei tah la chu ka pang dem ka he poi, kum 80 ka mu le vang chu, kipa mama di ka na, 77 ka hung tai. Ichan nang na dam de. Koi a he. Koiman he lou. Hijeh chun ken tumasang jong chu sermon khat jong YouTube a kan sei. Kum 70 ham, kum 80 ham bou. Na, ihinkho chomcha. Kum 70 ham, kum 80 ham bou. Leiset hinkho achomsah in a. Che koi sut ham ti Mosi chu. Mosi ahile ama kum 120 damna ahi chu. Ama jong adamsot na chu pang talou, ahivanga chu eiho sanga damsot jo chu. Tulai eiho gam a adamsot mama ti kum 170 chan dam chu kahe khai. 110 um be tapoi. Mosi le kum 120 dam ahi. Ana kum 120 dam chun eiho dinga ahin sut le 70, 80 apoi chu. Hiche sung bou vannoi a hi hinkho iman u ahi. Ipi bolna naman ding? Na, ipi bolna naman ding? Pathen dia hinkho mang chu navangpha ding mai. Na, nahinkho hi. Tukum 2026 bou hilou, nahinkho hi chu kasei. Ipi bolna naman ding? Abel, Enoch, ti ho na. Enoch chu Pakai toh kivop ahi ti chu. Pakai toh kivop, Pakai ngai mama, aman Pakai angai chu Pakai in ama ngai chu na. Kivop chu, kivop. La khat khu, kalung tong khai. Ataona la khat an sem khu. O Pathen, tuni nakoma thum ding nei a hung kahi poi. Nang toh kivop nom a hung kahi ati chu. Taona chu na. Ahoi sa me min lhagao ahi sangpi pen na kei la me tai. Na. Min tulai Pathen akou hi. Pathen min akivop pi na. Hijeh chun tuni Enoch kiti na. Enoch kiti. Ahinkho chu ama khang a le chu adam chom pen ahi. Ahivang ahinkho chu amanlu pen ahi. Ajeh chu ama Pathen kivop ahi na. Na hi thil kasei nom chu. Pakai, tukum hi nang toh kivop kum kasem nom e, nang toh kivop tam dingin na, kaphat ong kanei dan a, nang kape e. Phat jouse tao thei poi na, itoh ding um e na. Inei kihol angai e, school ikai angai e, thim ijil angai e, ahivang phat ong kanei poi Pakai, nang toh kivop ding. Ti hi, Pathen koma pedoh leu hen, damlai ni sim dan kithem chun ti chu ihimai lou ding ham kati e. Hinkho hi, sao hen lang chom le. Iti naman am ti Pakai anga poimo pen ahi. Hinkho hi Pathen pe hitin, achom ape jongle ama thu, nang thu hilou. Asao ape le ama thu, nang thu hilou. Na, nang thu hilou ahi. Kei Bible kajil lai, BD kasim lai ahi. Gollhang laitah a Pathen a kimang lhon kei mi thum hin eijou val untin. Amaho bang bang kahi lou dan. Khanglai hi sunga na, Pathen a kimang lhon kei mi ti kanop intin. Koi ham, keiho chu itile, Red Indian ho lah a Pathen thusei na kipe David Brainerd. Neh ding jong ape ji lou, aneh se mama ding tile, gihna ding um ji lou, achang, changpol lah a, na, phu lah, changpol iti ham. Phu lah gih ji chu, ahin lah amahon kot ahon pe lou na. Ama in mai tol ja gih ding chu, dak val ja chu, alumna ding chu, phu lah a, pol, changpol lah a gih ji chu. Genthei val ding TB ahin vei lou chu. TB ahin vei. Dam le, aji hi nungah khat, apa hi amaho phat laiya revival preacher Jonathan Edwards kiti. Hiche te pa cha hin a in a ana kipolut lhon a, ana jen u chu. Ahivang che phat lai chu adamdoi ding um nailou jeh chun min TB avei le thi teitei hi mai na. Adamdoi ding penicillin o, ipi o tulai a TB damdoi hoi iti hoi um nailou hi. Che min TB avei le thi teitei ding tan. David Brainerd kum 29 bou hin athi tan ahi. Hiche dam le apupa ding chun David Brainerd hinkho hi alungchang tong kha val intin, aumkhom sunga aumchan ho a kona Pathen akinai dan u, Pathen angai dan u chu ana melchih. Tengle David Brainerd in a diary book a na Pathen akikah tamtah ana sut chu. Eiho diary book sut dan hilou chu. Kei chu diary book kasut le, cheni kho ipi kabol ham ti ho book kasut chu na. Ama ma chu cheni khon Pathen toh kihoupi e. Cheni in Pathen toh hiche kahet chen ve. Tan sut kho. Pathen a cheni hin tin kakipe e. Ati ho asut kho. Apupa nan chop khom a lekhabu ahin sut chu. Ahile hiche lekhabu chu Oxford University Library kagei ta. Ahile hiche library a chun lekha themthei tobang ana sei u Henry Martyn kiti pan ana simdoh inte. Ana sim a pat chu akinepna jouse Pathen a surrender abol a missionary hung kipedoh chu. Missionary challenge na khat ahi, hung kipedoh a ta chu. India gam hung kol a. India gam hung a Hyderabad a hung pansa hi. Mi lekha them ahi jeh chu pao phabep athem pai jengin mi chom chom pao a hi Bible ahin le chu na. Ahile ikichol lou dinga England gam jona hung lai chun jahaj a che louvin, lei lama hung ahile Babylon gam hoilai ham agei a khun khosi na, khosi ahin kimai kha intin. Chuche hibanga gamsa gam a khu ama blanket ijat asilpeh vanga dapsa kithing hiche chun athi den in ahi. Henry Martyn, kum 31, ji nei nailou ahi. Chubana, Scotland gam a revival preacher minthang tah, Robert Murray McCheyne kiti khat kum 29 bou athi. Cheng 3 in ei chouna sam mama jeh chun, kei jong hi, heta chu kiman lhum in ka nop chu. A Pathen kei dia plan chu achom ana hin, amaho banga thi ding eiti lou ana hi dan ahin. Chua chu, chapa lenpen akijah chu, nu le pan, jin ei dinga, ei ti nom nom le. Ala kei ka ji ding le, Pathen ka kom ka tao kha pon, nunga le ka het pon. Nei jong ka got lou in a, ka nei teitei ding ahi, nang pha nasah sah na, ana hol mai un tao nang kati le. Pathen lungset na tua ka inneipi, ana sei uva, hung hithei a tua kicheng ka hi u na. Pathen pha sah le, khovei December le, kum 50 lhing ding kahi tauve ka kichen na. O, ken, iti gollhang lai thi ho, kana hocha tuntun in Pathen kei ahi, hichan eiman nom ahi Pathen. Na, kei ni Pathen plan chu achom beh anei chu. Tahi lam, kilhai te na, ho toh kitekah ding hile, tua kasei ho, gollhang thum ho chu, 100 meter race a lhai tobang a kagel chu. Lhai lhung pai in na, kei kale marathon a, lhai dan a kakigel ta chu. Na, marathon a. Marathon iti tele chu, ahat pen ho jong, pung 2 le minute 20 beh lhai ho la. 100 meters race, minute ijat a lhom cha khat a lhai lhung ho la na. Tahi, nang, nahet ding ahi, Pathen manchah, chapang cha cha thi tamtah um tahi, na. Chapang cha cha thi, chua chu 100 meters race, 500 meters, 1000, ti ho bou chu. Sot tah keiho tobang a, Pathen aman chu aum e. Kei sanga gangcheng a sot jong aman chu, Pathen aman chu. Koi ham. John Wesley ti ho, sot tah ana man a, Billy Graham, kum 99 dam kho la na. Sot tah aman chu. Atehse nu toh kimang tapoi, thusei jou talou, ahivanga, athusei, achai chan a chu, akum kei sanga tam chu tai. Na. Kasei nom chu pa, nadam chom ding, nadam sot ding nang thu ahipoi, ahivang iti kaman dan ding nang thu ahi. Nang ti mo, chuti kimel chu na, kadam sot ding, kadam chom ding, kei thu ahipoi, ahivanga, iti kaman ding, ti chu kei khut a um ahi, ti kingaito te na. Chuchu tunin, hoitah in kimel chil hen ti, kanom e, hichun Paul in ipi asei, English a khun, "For me to live is Christ, to die gain," ati ho na. Kei a dingin hin hi Christa ahin, thi hi hamphatna ahi. Na. Chuchu seithei ding kigo tin. Min kum pha ding ti hen lang kum se ding ti jong le, nang toh kisai khai lou. Nang nai le, iti hinkho naman a. Na. Chuchu. Pathen in ibonchauva ding phatthei eiboh pi tauhen.